Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Oars. Witst noch dat Bear Boeloe juster de lampen foar de eagen bongeljen seach doe't er fan bêd kaam? Hy tocht dat de himel op him delkaam. En doe't er nei Sipke ta woe, stompte er de holle oan de doarpost. Oh! Sipke hie sein dat it fan de televyzje kaam. Ja, sjoch mar. It is breedbyld. En dat is hiel breed, mar net sa heech. Ja, mar wat hat dat no mei myn holle te krijen? En mei de himel bedoel ik? Freget Bear Boeloe. En doe wie er mar nei Wieke Wrotmûs gongen. Ja, want Wieke is in keunstner. En keunstners witte altyd wer oare dingen as oaren. Do moatst gewoan, do moatst gewoan breedbyldgeskikt makke wurde, seit Wieke. We geane nei Wikje de Heks. Oh, mar, no, dat wit ik net, hear. Moat dat no? Eamelet Bear Boeloe. Mar Wieke is wis. Net seure! Wikje, dy sil dy lytser meitsje en dan bist fan alles ôf. En ik fyn dy ek folle, folle leuker ast wat lytser bist. Ja? Dat fynt Bear Boeloe wol moai fansels. Wikje stiet al op harren te wachtsjen. Ah, ik leau dat hjir wat lyts makke wurde moat. Ach ja, beskiedenheid siert de mins. Ik bin al begûn, want it is net samar wat. Krêften út it easten, út it suden, it westen. Krêften fan himel en ierde. As it sa wêze moat, dan moat it mar sa gean. Prevelet se. En Bear Boeloe, Bear Boeloe sjocht benaud om him hinne. Oh. Dan docht er de hannen foar de eagen en Wikje ropt noch lûd. As it sa wêze moat, dan moat it mar sa gean. En sjoch no ris. Oh! Plof, plof, giet it om hinne? Wieke fynt it prachtich. En ek Huningsnútsje liket him der neat fan oan te lûken. Nee hear, ik bin net bang foar in heks. No, moatst wer sjen. Ja, sjen, sjen! Roppe Wieke en Wikje. En, sjogge jim it ek? Bear Boeloe is in stikje lytser wurden. Hé? Wat in leave lytse bear, seit Wieke bliid. No. En dêr, op 'e biezem, fljocht Wikje alwer. Werom nei har húske yn 'e bosk. Doei. En as Bear Boeloe wer thús komt? Ja, ja, de doarpost. Hy is heger as my. Oh, ik sil my de holle net mear stompe. Oh, Bear Boeloe, komst aardich op ús ta, hè? Tichter by de grûn. Ja, Janny, mar dit is wol folle better sa. En dan krûpt er yn syn lekkere stoel, dy't ek folle grutter liket no. Oh, oh, hearlik. Ik kin der hast yn lizze. Oh. Laket er bliid. En foar aanst lekker sliepe.